Завод «Кристалл»-ы бындурыл ацы аз кӕронмӕ Цӕгат Ирыстоны фӕнд кӕнынц зды сыгъдӕгӕй уадзыны куыст сног кӕнын. Сӕрмагонд проектыл бакуыста фирмӕ Петербургӕй. Ныртӕккӕ хъӕуы технологон куыстыты фӕтк равӕрын. Абон республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Сергей Меняйло заводы фӕзыл фембӕлд инвестортимӕ. Ӕрдзырдтой куыстадон пълӕнттыл. Ацы азы кӕронмӕ кусӕнгӕрзтӕ баивдзысты, сцалцӕг кӕндзысты сӕрмагонд цехтӕ. 2000 фыццӕгӕм азӕй фӕстӕмӕ фӕнд кӕнынц куыст сног кӕнын. Такой документ. План-график, да? План-график реализации этого инвестиционного проекта, на который мы сюда зашли, план-график реализации его. И мы его будем со своей стороны контролировать. Дальше надо помогать. Хорошо. Обсуждалось потенциально четыре производства, которые были озвучены как проекты, которые требуют более детальной проработки. Первое – это непосредственно производство меди. Второе – возможная переработка клинкера, опять-таки при условии выполнения всех экологических норм, потому что при переработке будет появляться сырье, которое будет использоваться при производстве меди. То есть из клинкера будет выделяться как раз-таки медь, которая будет использоваться в технологическом процессе в дальнейшем. Также третий проект, возможно, размещение кислородной станции, то есть чтобы республика производила свой собственный кислород. И четвертый проект – это размещение предприятия легкой промышленности. Республикӕйы промышленность ӕмӕ транспорты министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Мӕрзойты Владимиры ныхӕстӕм гӕсгӕ, проекты райрӕзтыл заводы фӕзыл архайдзысты инвестортӕ. Уӕ зӕрдыл нырлӕууын кӕндзыстӕм, завод «Кристалл»-ӕн бындур ӕвӕрд ӕрцыд 1963 азы. Куыстуат продукци уагъта хъахъхъӕнынады промышленностӕн.